Halleluiah. Halleluiah. Tuni hun pha hong pia i biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Kha Siangtho aw kong sam uh ci ni ei. Thum vei maw? Kong sam uh hi ci dih ni ei. Khat, thum vei maw? Khat, nih, thum. Kha Siangtho aw kong sam uh hi. Kha Siangtho aw kong sam uh hi. Kha Siangtho aw kong sam uh hi. Khut bengin Topa pia dih ni ei. Hau zo, dam zo, leiba lo zo, lampi kihong zo, Jesu hangin. Maw, thum vei, khat, nih, thum. Hau zo, dam zo, leiba lo zo, lampi kihong zo, Jesu hangin. Khat vei lai. Hau zo, dam zo, leiba lo zo, lampi kihong zo, Jesu hangin. Khat vei lai. Hau zo, dam zo, leiba lo zo, lampi kihong zo, Jesu hangin. Khut bengin tawh kipsak ni ei. Tuni-in ah upna tawh pulak ziahziah tate Topa'n a thupha hong pia kim ciat ta hen. Kum thak 2025 kum thak ah Topa kammal tawh tha la, tha pia thei dingin ah hun pha hong gelsak i siapa ahi zongin ah, sianu ahi zongin ah, pawlpite tawh nakpi takin ah ka lungdam hi ci maw. Tuni-in ah lungdamna hong gen masa nuam ing ei. Tuni-in ah i kuan lam le ciah lam kibang loin ah, a kilamdangsa, Topa hoihna a musa in ah i lam a zuan in Topa'n thupha hong pia ta hen. Nakpi takin ah lungdam in ah tuni-in ah, guai, nipi khat sung tawntung nasem, zong gim, damlohna, lunggimna tuamtuam tawh i singlamteh mah pua a biakinn zuan tangtang a Pasian a nungzui a citakte Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Gikta le pua ding a tawp dongah Topa'n hong zawhpih ding hi. In ah Kawl lai ah, Kawl Lai Siangtho ah, အဆုံးထိတိုင် တည်ကြည်သောသူသည် မင်္ဂလာရှိ၏ ci hi ve maw. A tawp dongah တည်ကြည် ding, citak ding, tua hi leh thupha ngah mi ahi hi ci. I puakvan gikta le gimta lehang Topa khephung zuan tangtang ding. Tua in ah mailam i kalsuan ding saupi tak Topa hoihna innkuan ah Topa'n hong musak ding hi. Halleluiah. In ah singlamteh tawh kisai tuni-in ah ka gen pak nop in ah ka lungsim sung hong suak hi in ah. In ah, guai, bangbang hi leh i puak khat veivei mete, innkuan sung vai ahi zongin ah, i maban khawng, damlohna tuamtuam khawng i ngaihsut takteh van i gik i sak mahmah hun zong om thei ve, mihing kibang lo maw. Tua hun takteh tuni-in ah nusia loin, tua singlamteh nusia loin ah Jesu tawh kip taka, a in ah khauh taka kalsuan a, a tawp dong Calvary mual dongah citak taka i kalsuan zawh nadingin ah tuni-in ah a thakin ah tha kipia nuam hi hang. Halleluiah. Khatvei cartoon ka nunga ka et, thupi ka sak mahmah cartoon ka hi in ah, a hoih mahmah bang hiam cih leh, tua cartoon ka sungah a suaihna sungah mi li le nga in ah, bang hiam, singlamteh puasak ahi ve. Pua in ah pai ngeingai uh ahi ve. Tua leh khat pa in pen a singlamteh khop lua. Khop lua in ah tua leh, thu ngen hi ci ahi ve. Topa, ka singlamteh gik lua mahmah, tawm khat hong tansak in ci. Thu ngen, Pasian zong, tan o leh ci. Tawm khat tan. Tuate zang zaw deuh ahih ciang a lawmte mai a pai. La, nuamsa lua. Tawm vei pai khitte gim leuleu, giksa leuleu. Topa, ka singlamteh tawm tansak leuleu o, gik lua ci. Tua ciangin ah Pasian in ah zong, tan o leh ci. Tansak leuleu. Tuate zangsa lo ta, mi mai ah pai kei, lasa kei ah pai kei. Tua leh a mai ah bang tuak hiam cih leh, ciau ka vai hi maw, in ken thukpi khat tuak hi ci ve. Tua takah lai kisuang in ah, bang lai kisuang hiam cih leh, hih lui gal na kan nadingin ah na singlamteh phah phei inla, tua tungtawn inla a gal kai in ci ve. Tua khat pa in ah a nih vei tan khin ahih ciangah ama kiphah, a phah phei le tung phei zo nawn lo hi ci ve. A dang teng khempeuh gikta le a puate pen tua a singlamteh tungtawn a gal kai a, nih vei a tanpa pen zangtakin pai in ah a gal kai thei lo hi ci. Bang hang? A singlamteh tung phei zo lo hi ci. Tuni-in ah i singlamteh puak gikta le pua ding, halleluiah. A gal ah nopsakna i ngah nading hi mawk ahi ve. Tua dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. In ah i singlamteh puak pen Jesu i kikhaina singlamteh mah ahih ding thupi hi ei. Maw, Calvary mual tungah zong singlamteh Jesu a lo nih tak om ahi ve maw. A lang le langah migilote hih singlamteh zong om. Tuni i puak pen Jesu singlamteh mah ahi dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Khatvei hih tawh kisai-ah, singlamteh tawh kisai-ah ka lungsim sungah hong suak. Lai khat ka sim khak leh thupi ka sak mahmah khat bang hiam cih leh, khatvei ei Kawlgam sungah ka inn lam mah maw, in mi nitak kikhopna mualtung khat a om hi ci. Tua leh mi kikhawm ngeingai in ah, tua leh a kikhop khit tak uh teh, a kikhop tak uh teh, Ba U a cih tangval khat, Ku Ba U a cih khat tangval khat na uh cia in ah, a kikhop khit uh tak teh amah an ne ngeingai hi ci ve. An ne ngeingai in ah, tua leh a lawmte in ah a huapa Ba U a tun tak ciangah sa ciamnuih in ah, Ba U, na nek nop leh, na dawn nop leh sabuai nuai ah lut phei pah o ci. A bang, ne ding dawn ding ci a bang, kei sabuai nuai hong lusak ahi a ci. Heh suak lua maw, heh lua. Tua leh, nang kei uingsa na hiam, bang sabuai nuai hong lusak na hiam ci. Tua leh a lawmpa zong, ai, khial i ngei, maisak o lawm, khial i ngei ci. Hi kei, bang kei tua dan a sabuai nuai hong lusak hi na hiam ci. Tua leh a tua Ba U in ah singlamteh khat hiah, hi takah ok hi ci ve. Ok in ah, tua leh a lawmte khat in ah, khatpa pen huau phei in ah, hih Ba U i singlamteh pen Jesu puak singlamteh hi lo kha ding hi ci. Bang hangin maw cih leh, Calvary mual tungah zong Jesu i singlamteh lo a dang nih om hi ci. Tuni in ah i gen nopna in ah bang hiam cih leh, i puak singlamteh, ahi na, van gik ta leh Jesu kikhaina, Jesu nungzuihna singlamteh ahih nak leh Topa in ah gualzawhna hong pia ding hi. Halleluiah. Tua ding in ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. In ah tuni in ah tua pen introduction maw. In ah Lai Siangtho simna khat i vekin ah nei khawm ni in ah, Topa kammal tawh themkhat maw, limtak in ah na na ngaihsak un la, sawtpi gel lo ding hi teh maw, limtak in ah na na ngaihsak un la. In nitak khawngte zong inn khawng panin ah bang ai a, samiu pian maw, in ngaihsun kik kik, ngaihsun kik kik leng, tua pen ei a ding in ah tha Topa in hong guan ding hi. Halleluiah. In ah Lai Siangtho sim khawm ni in ah, a lem leh Peter masa a lian 5 a neu 6 i vekin ah sim khawm ni. Pasian in ama hoihsak hun ciangin te hong laptoh theih nadingin a thahat Pasian khutnuai-ah kiniamkhiatin na om ta un. Mun maw, khatvei sim lai ni. Pasian in ama hoihsak hun ciangin note hong laptoh theih nadingin a thahat Pasian khutnuai-ah kiniamkhiatin na om un. I simkhiat Topa kammal i tan ciat ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Guai, khatvei halleluiah sagih vei ci lai dih ni ei. Maw, kisatsuah dih ni ei. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Khut beng a Topa pia ni ei. In ah, tuni in ah i gen nop in ah, i thulu ding in ah bang tawh thang pia nuam ka hiam cih leh, i vekin ah sim khawm ni maw, a lem leh. Khat, nih, thum. Pasian laptoh nuntakna. Hih tawh tuni in ah thakin ah tha i lak dingin ah ka lungsim sungah hong suak a, nung nipi in ah siapa in ah hun zang ding ci hong gen takteh, bang gen ding ka hiam Topa ci-in ah ki-ap in thu ka nget takteh, hih ka lungsim sungah suah cih taka suak nih le thum bel gen ding om maw ka lungsim sungah, ahi zongin ah hih mah tuni in ah ei thu-um mite a dingin ah, Pasian tate dingin ah, tuni in ah ei a dingin Topa in hong gelsak hi ci-in ah thakin ah ka lungsim sungah khensat ka hih manin ah tuni in ah hih Topa kammal tawh tha la khawm ding hi. Halleluiah. Pasian laptoh nuntakna. Guai, Pasian laptohna a lunggulh teng khut lam ci-in ah i vek a lam lo kuamah om lo ding hi hang maw. Maw, i vekin ah i khut lam ding hi hang. Bang hang hiam cih leh laptohna kilunggulh ahi ve. Hih dinmun sang a sangzaw kilunggulh e. Mi khempeuh in kilunggulh e. Tua mah bangin ah tuni in ah Pasian laptohna i ngah theih nading bangci kalsuan ding, bangci nuntak ding hiam cih tuni in ah a thakin ah tha kipia nuam hang. In ah nidangin ah i nuntakna, bawah i nuntakna le tulaitak i nuntakna kingaihsun lehang guai, nang i tha tawh ahi lo, Pasian ompihna, Pasian makaihna hanga na gualzawhna, hih ciang na tunna ngaihsun lecin, Pasian laptohna hi kei leh ei hanciamna bek tawh hih ciang kitung zo ngei lo ding hi. Hih ciang i tunnate pen i ngaihsut takteh Pasian hang hi cih pen a thakin ah a masa penin ah tha kipia nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh nisim nuntakna ah Pasian lo tawh kikalsuan thei lo hi. Pasian lo tawh gualzawhna kingah thei lo hi. Nungah California mete i vekin zong mu ding hi hang, kei bang li vei nga vei en kik kik in ah, Pasian om lohna khuapi ci vai maw. Pasian om lohna khuapi ci a zing ciang a thai ciang gambup a mei in kang ahi ve. In ah bangzah tan pil ta leh, bangzah tan siam ta leh, Pasian a dem sawm uh takteh Pasian lungkim lo hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah a pilna uh, a hauhna uh, a khantohna uh pen Pasian hang hi i cih pen Pasian in ah a lak nuam na hi gige ve. Tua mah bangin ah tuni ciang dong i tun i nuntakna, i kalsuanna pen Topa hang hi cih pen i mangngilh loh ding thakhia pia nuam hang. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh tuni in ah Pasian laptoh ngahna a ngah nuntakna i hih theih nading pen nakpi takin ah thupi hi ei guai. Nisim ei nuntakna tua pen a kitangsam ahi ve. A diakin ah nu le paten ei i tate en le hang, Kawlgam bangah diakin ah sum le pai nei lo, haksa ta leh i tate tan 10 kahsak, bawra sawngah koihsak, kawlei kahsak, sum leitawi lianga sang kikahsak. Bang hang hiam cih leh ei nu le pate sanga i tate hong pil zaw ding, hong siam zaw ding. Gentehna in ah ei nu le pate sangsia BA buai khat ngah, sangsia i hih leh pen i tate pen tua sangsia ciang ahi ding pen kilungkim zo lo ve, nu le pate maw. In ah BEd ahih kei leh doctor, PhD ahi ding pen nu le pate in kilunggulh e. Gentehna in galkap bang ahi zenzen le san thum khat in pen a tate san thum ciang kuamah lungkim lo. Bawk khat maw, bawk thum maw, ahih kei leh bu mu, bu i sen. Nu le pa sangah a sang zaw ding nu le pate in i tate pen kilunggulh e. Tua mah bangin ah Pasian in ah ei a tate pen hih ciangah a om den ding Topa in hong deih lo a, a sang zaw nuntakna kalthak a suan den ding Topa in hong deih hi. Halleluiah. Lai Siangtho soi takteh Thuhilhkikna a lian 28na ah Topa in a makai note hong koih ding a, mi nungzui in hong bawl lo ding hi. Tunglam bek na kah ding uh a, na nuaikiat ngei kei ding uh hi. Pasian lungtang pen hih hi mawk hi ve. Tua khit takteh Johan a lian 14, a neu 12bna ah, a mantakin kong gen in ah, kei hong umte in keima sepnate mah sem ding a, keima sep sangin zong a lianzaw sem lai ding hi, ci mawk hi ve. Jesu in ah kei hong umte in ah kei sep ciang bek sem ding ci lo, kei sangin ah a sang zaw, a thupi zaw, a tangzai zaw sem lai ding hi, ci mawk hi ve. Hih pen Pasian lungtang. Hih Lai Siangtho i et takteh Pasian in ah hong lamto nuam Pasian, thupha hong pia nuam Pasian hi cih pen hih Lai Siangtho tungtawn kimu thei mawk hi ve. Tua hi leh Pasian in ah kuate thupha pia in, kuate lamto hiam cih tuni in ah a thakin ah tha kipia nuam lai hi hang. Nambat khatna ah, a lem le khatna, hei, hopi. Khatna ah i vekin ah simkhawm ni maw. Pasian thu sungah nuam a sate. Maw, Pasian thu sungah nuam a sate Pasian in ah lamto. A lam ciang a tawm khat gamla pian mu lo dektak kai cia maw. Le et kik kei hang ei. In ah Pasian in ah kuate lamto in thupha pia hiam cih leh ama thu sungah nuam a sate, ama thu sungah a kidiahte, thu a ngenngente, Pasian a phatphatte, ahih kei leh Lai Siangtho a simsimte, Pasian thu sungah nuam a sa a kidiahdiahte Topa in ah thupha pia in lamto hi mawk hi ve. Leitungah bel nopsak nading tampi tak om e. Mete, zu le sa sungah kidiah nopsakna ahi zongin ah, leitung ci le sa tawh nopsakna tuamtuam tampi tak om. Ahi zongin ah Pasian laptohna i ngah theih nadingin ah tuni in ah nambat khat in ah Pasian thu sungah nuam a sa. Phaya takin tia rawn ai muih liau tawh a tetta. Pasian thu sungah nuamsa mite Pasian in ah lamto hi. Koi leitungah en lehang ei mi sung khawng mahmah zong mete, in ah mipil ulian, ahih kei leh Pasian laptohna mi tungah a kidawk velvalte i nuntakna khawng i et takteh, amau i background i et takteh maw, nu le pate maw, pi le pute maw, ahih kei leh amah mah maw Pasian a itte na na hi mawk hi ve. Pasian lamto hun khat teitei teh thupha pia in lamto veve hi ei guai. Ei mi sungah ka gen zel, Doctor Sasa maw, in ah kidawk deuh ve maw, amah zong pil deuh hi inteh. Ahi zongin ah ama i background pen ka zakna a man ahih leh maw, ama i background pen zong thei ding hi hang. A pa pen Pasian it cih takin it hi ci mawk hi ve. Ni 40 antang hi ci maw. Ni 40 sung antang Pasian kiang thu ngen, Pasian hopihna aw za ngiat, Lai Siangtho sim, antang thu ngen. Tua tak khit takteh gospel pai, Pasian thu, lungdamna thu gen, biakinn lam ding khawng suak in ah, biakinn lam ding a neihsa khempeuh zuak in pia. Pasian thu sungah nuamsa kidiah ahih ciangin a tawpna takteh Pasian in ah a nu le a pate a sih khit hang a tate Pasian thupha pia hi ve. Amah bek doctor hi lo, a sanggamte zong Sen gam pan doctor la hi ci mawk hi ve. Unau sungah hih ciang a lap, a gualzawhna, pilna, siamna a ngahna pen nu le pate i khaici na na hi gige. Pasian na na it ahih ciangin, Pasian a ding a hih theih zah pia, thu ngen Pasian thu sungah kidiah ahih ciangah Pasian in ah a tate hun takteh thupha pia in ah na na lamto hi ve. Halleluiah. Siapa nuntakna zong hiah a gengen kei bang zam hun mahmah kei ve maw. In hih ciangah tun theihna nu le pate khaici tampi tak pah hi ci pen a gen kei bang tha ngah lua e. Thupi sa kei ve. Pasian it mahmah ahih ciang Pasian in ah a tawpna takteh a tate, a tute Topan lamto in thupha pia. Pasian thu sungah nuam a sa a kidiahdiahte i suan le khakte, ahih kei leh amau mahmah zong Pasian thupha pia in ah na na lamto in mawk kei ve. In kei zong ka nuntakna themcik khat mi bangin ah a pil veva, a siam veva ka hi lo hang, hih ciang ka tun theihna teci themkhat hong pang nuam ing. Kiphatsakna khat zong pha lo ding maw. Ahi lian hong gen ning. In ka pu pen, ka pianna pu, ka pa i pa pen Pu Pum Khua Thang hi in ah, ko Thangsan khua pen 1905 kum a kisat hi in ah, Vangteh pan kisat suk in. In 1905 kum a kisat hi in ah, tua 1905 kum a kisat khit 1933 kum in ah, ko khua Thangsan khua papi cingteng mi sagih pen lawki sung panin ah Khristian na na suak ahi ve. 1933 kum in ah Khristian suak in tua sungah ka pianna ka pu zong pai ve. In tua kum, Khristian a suah kum uh 33 kum in ah tua sagih teng pen kituiphum uh hi ci ve. Ko i khua tangthu ah maw. Tua khit takteh ngaihsun lehang hih nidang in ah lawki hi in ah, inn tung le zu a lup, na khempeuh a nopna dahna zu le sa tawh a kidiahte ahi ve. Zu nung sa nung cih banga zu ai sa ai mi tampi tak nisim ah amau tua tawh a nungta khangto. Tua kawmkal pan Pasian teel cih pen a baih lo hi guai. Tulaitak maw, in pawl kikhel ding cih khawng, Khristian suah ding cih khawng ol lua e tu hunte. Ahi hang tua hun laitakin ah lawki sung pan Khristian suak ding cih pen Khristian om nai lo hi mawk e. Tua ciang sonsa muh mate in ah Pasian a teelna pen nakpi takin ah kimu mawk e. Pasian it mahmah ka pu pen. Tua khit takteh ka pa zong, ka pa i nuntakna zong, ko khua 1983 panin ah, 1983 panin ah 1997 dong ko khua ka pa in ah huh sia sem. Nidang in ah, huai, khua 20 in sia khat bang kinei e. Tua hi ciangah puaidaw piak khawng zong pai zo pakpak lo hi ciangah, in ah khua 20 in sia khat khawng nei hi ciangah, in ah khuasim ah huh sia kinei e. Pawlpi sung panin upate maw. Ka pa bang Lai Siangtho sang kum khat zong kah lo, ni khat zong kah ngei lo napi in huh sia sem. Kum 2 sung siset khasum la lo. In ah kum 12 sung khasum tawh, a kigawm kum 14 sung ko khua huh sia sem in ah, Pasian a dingin ah a hih theih zah a na na kipiakhia hi. Tua khit takteh choir leader, pawlpi ah a tuntunna choir leader sem. Kum 82 tun, tu kum tawh kum 82 pha ta in, nungkum dong Tahan ah, ZBC Tahan ah choir leader Pasian in ah hong zatsak in kum 81 a phak dongin ah sem hi mawk hi. In ah 1983 kum pan ahi a guai, tua CCOC te hong kipat maw. In 1981 hi zaw hi. 1981 ka panin ah CCOC Zogam bup ah hong kipan khia. Tate ACT cih khong, tate revival gospel tuamtuamte ei Khamtung ah nasia takin hong kipan. In ah 81 kum CCOC hong kipat takteh, ko khua siate inn ta amah gospel te tung ai cia, ko inn ta hong tung den e CCOC te. Hong tung den in ah, tuhun dan a zinbuk cih khong kinei lo, puanza cih khong kinei khol lo, a val kinei lo vai ciang a. In ah, huai, zin CCOC teng tun ding takteh, nu le pa ten, veng ten, puanza na na kawm vo. Tua takah na na kawm vo, nang tua na na pai o ci in ah. Puanza kawm a kitai lullul den e. In ah, tuhun dan a an kivakpih cih khu zong tam khol lo ve. Zinte, inntekte mah in ah a ciah dong mah a kivak ahi ve. In ah gospel pai khempeuh ko in ah, CCOC pai khempeuh ko in ah, ACT palai pai khempeuh ko in ah. In ah haksa ta leh Pasian a itna tawh ka pa le ka nute in ah zin khempeuh na na do ve. Kei bang, tu dong a, a min ka ngah pawlkhat om lai e. In ka bangtung uah hong pai masasa, a bangzah veina cia at in ah, bangtung ah kigual diudeu at in ah, mangngilh mang khin ing e, nidang in ah kang ka lot ngah siset hi in ah. Khat bang ka phawk lai Than Za Cin, Langzang, Suah Za Lang, Lai Lo, Thang Khen Pa, Kap Tel cihte pawl maw. In ah sim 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 a kilot ngah e. Innah gospel CCOC te a kipan ACT khempeuh ko inn hong pai den, hong tung den. Tua sung bang guai lamdang dan, ak khawi thei cihta khawi thei. Ak za valval nei e. Ko ak tuam nei maw. Ei ak khawng bang gospel teng pai te gawhsal kiheh lua kikap zo vai ve. Innah tua zah dongah nu le paten Pasian na na it ahih ciangah, ka pu in Pasian na na teel. Ka paten, nu le paten Pasian na na teel in, a hih theih zah a Topa a dingah na na ki-ap ahih ciangah, na na kipia ahih ciangah, a tawpnate bangmah hi kei ta lehang Topa na siampi gui ding hong teel na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Topan minthanna ngah ta hen. Siam kei ta leng, siam ta leng, siam ta kei leng, cing ta leng, cing ta kei leng, Topan ama a dingah hong teel na na hi mawk e. Tua ciang kei bang lai hamphat kisa e. In USA khawngah gospel pai, gam tuamtuam khawng gospel pai, lungdamna thu gen khawng cih pen pai, kimawk gen thei lo hi. Maw, kimawk pai thei lo hi. Visa ngah ding cih khawng tu laitak, za a khat le nih khawng ngah laitak ngah cih pen Pasian hong teelna na hi gige hi ve. Maw, tua ciang nu le pate khaici a sang kai ve ken. Ka pi le ka pute khaici ken a sang kai ve. Bang hang, zu le sa sung pan Pasian na na teel. Lai Siangtho sang kah, ni khat zong kah ngei lo napi inah Pasian na sem inah a hih theih zah nu le pate, pi le pute Pasian na na teel ahih ciang a tawpna takte tate tute inah thupha a kingahna hi mawk ahi ve. Tua ahih maninah guai tuninah nu le pate, hih tak a om sanggamte, Pasian a dinginah haksa talent na hih sunsun, na kipiak sunsun, na hanciam sunsun pen guai Topan hong ciaptehsak hi. Ni khat ni takte i tate, i suan le khakte i thupha ding hi. Halleluiah. Tua ahih maninah Topa a dinginah i hih theih zah inah maw, panginah sem ding hi hang, piakhia ding hi hang cih pen tuninah a thakinah kei bang, ko innkuan i nuntakna tawh thang pia nuam hi. Pasian hehpihna tawh ka pate bang tun a kiten zo kum 60 pen March kha ni 8 ni a cing ding e, tukum maw. Ka nu le ka pa kiten zo kum 60. Mihing khat i kum 60 i nuntak ding pen haksa mahmah hi ve. Kiten zo kum 60, ka pa kum 82, ka nu kum 77, March kha ni 8 ni a ko unau khempeuh kikum inah, unau bel ko 12 pha in a dam lai 10 maw. Inah dam 10 dam lai inah unau khempeuh thukim diam a vaihawm inah March kha ni 8 ni a, Kawl ah, nu le pate i kiten zo kum 60 Jubilee lungdam kohna le ka pa 82, ka nu 77 lungdam kohna Topa inah thukim pia, vai dang om kei leh pawl dinga gel sitset a, ka hihsa uh hi. Inah Pasian na na it ahih ciang nu le paten a lamdang takinah Topa inah khansauna thupha pia hi mawk ahi ve. Halleluiah. Kiten zo kum 60 cih pen guai, ei mi sungah za a khat zong a hamsa ding e maw. Tua ciang Pasian thupha sang na na hi mawk e. In ka pa bang, Pasian na a sepna sungah Pasian in zat cihtak a zang hi guai, a lamdang zia maw. Pasian in a kipia kizat a zatna pen kei bang, gen ngei khol keng inah ka lungsim sung suak pen bang hiam cih leh ko khua, nidang khawng cikpeh cih khawng tam thei e. Aina, cikpeh cih khawng om thei e. Inah cikpeh khawng a omte, dam lo om takte, ka pa sam inah, ka pa Lai Siangtho tawh pai in thu ngetsak dam lian ahi ve, lamdang zia. Hong ciah kik nai lo a dam ta. Tua pen amau teci panna hi ve. Khat bang ko khua, ka siapa uh tu laitakin a Sia Lang maw, Sia Do Lang. Inah amah Lai Siangtho sang kah nai lo. Inah ka pa Sia Kho Thangsan khua a sep laitak hi inah. In bangzah kum khawng tam a 90 le cih kim hi inteh, 2000 kim khawng maw, 90 le cih pan kim hi in cin. A kum lian bel ti ciah thei kei, amau i gen kik ka zakna. In tua ko inn tung lian a Sia Langte hi inah, a zi pen ko Pi Vung ci inah, amau ko beh khat hi inah, amau bel ka pa pen U Do ci inah. Ni khat a gilna cihtakin nai ve. A gilna cihtak a nai in a thuak zo lo. Tua leh a lungsim sungah ka pa sam leh U Do in thu ngetsak leh dam ning cih khat a lungsim sungah up cihtakin ka um hi ci ve. Tua leh a tate kiangah ko a inn nuai hi inah, U Do na na sapsak sin uh a, thu ngetsak leh dam ning cih lunggulh veng aw ci. Tua leh a taten ka pa hong samsuk, kei bang thei nawn lo ve, amau a gente thei pan maw. Inah ka pa paito ci, Lai Siangtho khat tawh paito inah, a inn tual uh a sik phei lian leh dam lian hi ci mawk hi. Halleluiah. Thu ngen nai lo guai. Thu ngen nai lo, a inn tual a sik lian, tua ka Pi Vung in a muh lian takte dam hi ci mawk hi. Tua ciangah Pasian Lai Siangtho sang kah ngei lo ahi hang, Pasian in a kipiak takte, Pasian thu sungah nuamsa, Pasian in a nuntakna khempeuh a kipiakte Topa inah zangin damna pia hi mawk hi ve. Maw, a lamdang zia. Cihnopna tuni-in ah nu le pate in ah Pasian na na teel in, Pasian thu sungah nuamsa, Pasian a ding a nuntakna khempeuh pia ciang Topa'n zangin thupha pian khansauna kum 60 kiten zawh, kum 60 Jubilee pawi a kham thei Topa'n thupha pia hi mawk ahi ve. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah guai tuni-in ah Topa thu sung mah nopsak ngaungauna, Pasian mah it ngaungauna, Pasian a dingin ah kipiakkhiat ngaungauna mah thupi hi cih tuni-in ah thakin ah tha kipia nuam hang. A nihna ah, bang tawh tha kipia nuam hiam cih leh Pasian laptohna i ngah theih nadingin ah i vekin simkhawm ni maw. Pasian a pahtawite maw, Pasian a pahtawitawite Topa'n ah lamto in thupha pia hi. Lai Siangtho sungah Samuel masa lian 2 a neu 30na sungah kei hong pahtawite ka pahtawi ding a ci mete. A Kawl lai in bel ငါ့ကိုချီးမြှောက်သောသူကို ငါချီးမြှောက်မယ် ci ve. Kei hong lamtote ka lamto ding hi ci maw. Kei hong pahtawite in ah kei hong lamtote ka lamto ding hi. Mite lakah kei hong lamtote, ka min a lamtote, kei hong pahtawite pen ken zong mite mai-ah ka lamto ding hi Topa'n ci hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian in ah amah a pahtawitawite, amah a phatphatte, ama min a sang khaikhaite, mite lakah a pulaklakte pen Pasian in ah na na lamto in thupha pia cih pen Lai Siangtho a hi ve. In ah Nebuchadnezzar kumpipa in ah, Lai Siangtho zawh i takte, Nebuchadnezzar kumpipa in ah Pasian a pahtawi ding sang, Pasian min a laptoh ding sang amah le amah kumpi a kilamto kha e. A kilaptoh takteh Pasian heh in ah kum 7 sung vilvel ganhing bangin ah kiak ne in ah nungtasak ahi ve. Mete. Tuate siampi Eli zong e. Siampi Eli zong en i et takteh Pasian a pahtawi ding hi napi in, Pasian pen a laptoh ding hi napi in ah Pasian sang a tate man lamto zaw e. A tate peuh na na pahtawi zaw ciang a tate pen a lauhuai mahmah kancama zu sihna tawh na na tuak hi mawk e. Tua ciangin ah Solomon kumpipa Lai Siangtho sung et takteh a kipat lamah Pasian it mahmah, Pasian tungah pilna ngen, Pasian in zong thupha pia, zong lamto pil cihtakah pil ahi ve. Ahi hang Pasian a thei lo zi 1000 a neih takteh tua a zite thu mang kha hi ve maw. Jerusalem khuapi sungah tua a zite i biak nadingin ah, meihal bang hi a, dawi biak nadingin ah tau khat, biakbuk khat a lamsak takteh Pasian heh in ah ama i khan sungah Israel minam sawmte aman sum hi mawk ahi. Bangzah tan pil ta leh Pasian i langpan khak leh a tawpna sihna ahih kei leh dahna tawh kituak a songtat hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in i nuntakna sungah Pasian lo tawh gualzawhna kingah thei lo. Pasian lo tawh laptohna kingah thei lo. Halleluiah. Pasian bek in ah ei a dingin ah pehkai sin maw, hong lamto thei Pasian hi cih tuni-in ah a thakin ah tha kipia nuam hi hang. Daniel te lawmte tek i et takteh guai, Lai Siangtho sungah i telsa hi. I gen leh a tawp dong mu khin ding maw. In ah amau i ရာထူး အခွင့်အရေး လုံခြုံမှု khempeuh sangin Pasian pen na na pahtawi zaw, Pasian pen nambat khatna na na koih ciangin ah, meiphualpi sungah khiatna zong thuak ei, humpi kam sungah kikhumna sungah khumna na na thuak ei, haksatna tampi tak thuak uh e guai. Ahi hang a tawp dongin Pasian a ding citakin ah nungta ahih manin a tawpna takteh Pasian in ah lamto in thupha pia hi. Halleluiah. Mite mai mah Pasian lamto in thupha pia. Amau hangin ah mite in Pasian uplawh, sanlawh, theihlawh hi mawk ahi ve. Tua ciangin ah tuni-in ah Pasian pen nambat khatna i pahtawi ding, Pasian min i laptoh ding, Pasian mah nambat khatna i koih ding pen tua pen Pasian deihna hi cih pen tuni-in a thakin ah tha kipia nuam hi hang. I neihsa khawng thupi mah e, i pilna thupi mah e, ahi na, i ရာထူး khawng thupi mah e. Ahi hang tuate pen Pasian lo tawh ahih leh bei pah hi e guai. Michael Jackson i theihsa hi maw. Kum 150 a nuntak sawm pah hi. Siavuan doctor bekbek 200 bang a nei hi ve aman. Acre 2700 val California a nei hi ve. A nek ding an pen organic maw organic lo cih pen siavuante a sitsaksa khit takteh a ne pan ahi ve. Kum 150 a nuntak sawm pah, kum 55 si ahi ve. Bang hang si guai? Pasian dem sawm hi mawk e. Pasian lo tawh amah khansau sawm e. A pilna a siamnate pen Pasian demna na nei mawk e. Tua ciangah Pasian lo tawh gualzawhna ngah zo lo. Kum 55 si hi mawk e maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian pen nambat khatna koih a, mite mai-ah Pasian min a pahtawi a lamto nuntaknate mah Pasian in ah mite mai-ah lamto in thupha pia a, amau hangin ah Pasian hoihna mite in mu hi mawk ahi ve. Tua dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. In ah Late sungah, Late number 60na sungah Topa a zahta, ahih kei leh Topa a kihtate i cihtakna hangin ah gualzawhna lan khaisak hi ci mawk ahi ve. ကိုယ်တော်ကို ကြောက်ရွံ့သောသူတို့သည် သစ္စာတရားကြောင့် ထူရသောအလံကို ပေးသနားတော်မူပြီ ci mawk a lai in ah. Topa a zahtakte, Topa a kihtate i mete nuntakna hangin ah, cihtakna hangin ah ထူရသောအလံ, gualzawhna lan maw, phutsak hi ci hi ve Topa'n maw Lai Siangtho sungah. Tua ahih manin ah Topa nambat khatna koih a, Topa mah pahtawi a, Topa mah Pasian mah nambat khatna a koih nuntakna ahih leh Topa'n ah hong lamto ding hi. Halleluiah. Tua dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. A thumna i vekin ah simkhawm ni ei. Pasian a theitelte Topa'n lamto hi. Pasian lamto hi. Hih mun santakah Pasian a theitelte, ဘုရားသခင်ကို သိကျွမ်းခြင်း maw, Kawl lai in ah သိကျွမ်းခြင်း cih pen kei bang ka theitel, a thei cih ciang hi lo in ah theitel sitset maw, kisung thei, Pasian tawh kitheihna, aman zong hong thei, en zong thei, kizopna thupite pen kitheitel hi pan hi ve maw. Tua ahih manin ah a thei cih ciang bek hi lo in ah, amah tawh kisung zop, kimimal zop, kitheihna pen tuni in ah a gen nuam. Late 91:14na sungah, amah in ka min thei ahih manin mun sangna ah ka koih ding hi. In ah khatvei mihau mahmah khat in ah birthday party bawl hi ci. Birthday party bawl in ah tua leh a birthday party bawlna ah mi khempeuh khat mah sungah dim zihziah mi sam. Tua takah သရုပ်ဆောင်မင်းသား ဥပရိယုတ် a hoih mahmah, a awk khawng a nasia mahmah khat pa sam. Tua khit takteh tua lakah pastor kum tam mahmah, a teek mahmah khat zong sam. Tua leh tua mipi mai-ah tua သရုပ်ဆောင်မင်းသား pa hih dan in ah dingsak in ah Late number 23 simsak hi ci. Tua pa zong Late number 23 bang e ta guai. Topa pen tu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. A aw zong mipite zaknop theihtheih ding a nasia takin ah a mel tawh theng, a aw tawh theng maw. Mite in tha ngah lo, khut beng ziahziah, khut beng ziahziah, aw ba, let kho aw ba pei ziahziah. Tua leh a man takteh pastor putek mahmah khat hong kahto in ah, tua leh Late number 23 mah hong simsak hi ci ve. Tua Late 23 mah a sim takteh mi dena dana a pau, a awng ziahziah, khut kawi tuma a awng ziahziah kuamah om nawn lo. Mi khempeuh dai dikdekin om hi ci ve. Tua leh a man takteh mipite khat le khat a ki-et takteh mi khempeuh a mit panin ah khitui luang hi ci. Mi khempeuh in Pasian မျက်မှောက်တော်, mite Pasian ompihna hih Late number 23 tungtawn panin ah ngah hi ci. Halleluiah. A sim uh Lai Siangtho a kibang ahi ve. Ahi hang Pasian i tu thim uh, Pasian i lawnna kibang lo hi. Tua leh tua birthday party a man takteh, tua မင်းသား pa in ah pastor pa len in ah khut len, bang thu gen hiam cih leh, sia aw, ken Late 23 thei ing ci. Ahi hang nang na hih leh tua Late 23 sungah tuucingpa tawh na kithei hi ci. Halleluiah. Tuni in ah tuucingpa in zong hong theih ding thupi, en zong i theih ding thupi. Amah in ka min thei ahih manin mun sangna ka koih ding hi. Hih mun santak ka gen in bang hiam cih leh, Jesu a thei ciang bek hi lo in ah, khuak tawh theihna ciang hi lo in ah, i nuntakna sungah gumpa honpa in sangin kiniamkhiatna tawh a nungta a theitel nuntakna a gen nuam hi. Halleluiah. Tuate Topa'n lamto in thupha pia hi. Tua dingin ah Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. A lina ah bang gen nuam ka hiam cih leh, i vekin a simkhawm ni ei. Pasian mai-ah a kiniamkhiatte. Aina, Pasian mai-ah a kiniamkhiatte Pasian lamto hi. Kiphasak gawp khat pen Pasian lamto thei lo. Pasian lamto theihna i ngah nadingin ah kiniamkhiatna pen thupi hi. Tuni in ah Pasian lamtona a lunggulh hi hang. Kei zong lunggulh ing, nang zong lunggulh hi teh. Pasian lamtona i ngah theih nadingin ah Pasian mai-ah kiniamkhiat ding pen nakpi tak thupi hi ve. I Lai Siangtho simna bang ci ta, Pasian in note, ama hoihsak hun ciang note hong lamto theih nadingin a thahat Pasian khutnuai-ah kiniamkhiatin na om un ci. Hih Lai Siangtho pen 2004 kum kha 8 kha 24 ni-in ah Lai Siangtho sang Kawl ah ka kah laitak ka pa in ah inn panin ah ang laikhakna sungah a pa hi kammal ahi ve. Ciamteh pah leng ka lungsim sungah, aw, ka pa in kiniamkhiat hong sa zo pha lo ei tawh maw ci ka lungsim ah om ve maw. Aw hi ei. Tuni dongah hih 2004 kumah hong gen kammal, hong khak kammal ahi hang tu dongah ken nuntakpih ei. Halleluiah. Hih in ah khat veivei ka kiphasak ding takteh hong theng zel ahi ve. Aw, Pasian laptohna ngah theih nadingin ah Pasian mai-ah kiniamkhiatna kisam ei. Pasian laptohna i ngah theih nadingin ah lai khat ka simkhakna tha ka ngah mahmah in ah, a Kawl lai tawh hi sese in ah a kitheisak hong ci kei un la maw. In ah a Zo lai tawh gen kei ning in ah, နှိမ့်ချခြင်းဆိုတာ မိမိကိုယ်ကို ဗဟိုပြုသောအသက်တာမှ ခရစ်တော်ကိုသာ ဗဟိုပြုကာ အသက်ရှင်ခြင်း ဖြစ်တယ်။ Kiniamkhiatna i cih in ah kei cih lungtang panin ah Topa aw nang hi ci ei cih lungsim neihna hi ci ei ve. Halleluiah. Pasian laptohna i ngah theih nading guai tuni in ah mite na khempeuh, pawlpi sungah ahi zongin ah, innkuan sungah ahi zongin ah, i gam sungah ahi zongin ah, na khat peuhpeuh ah kei thu loin, ahi na, kei cih loin, kei thu hi cih lungtang i neih nai teng guai, mi tawh zong kilem thei lo ding bek tham loin Pasian hong lamto thei lo ding na hi mawk ahi ve. Ahi zongin ah Topa aw, nangma deihna bang hi ei. Ka nuntakna bup Topa nangma khut sungah hong ki-ap ing. Nangma deihna na, nangma cih bangbang hi ei. Ka innkuan, ka pawlpi i cih theih leh Pasian mai-ah tua pen sitman tawh နှိမ့်ချခြင်း mate, kiniamkhiatna taktak ahih manin tuni in ah Pasian in hong lamto thei pan ding na hi hi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa nangma deihna hi ei. Topa nangma khut sungah hong ki-ap ing ei ci a, tuni in ah Pasian mai-ah i lungsim khempeuh sungkhia a i ki-ap dek nakpi takin a thupi. In ah, Luka a lian 18 a neu 9 panin i et takteh bang kimu thei hiam cih leh Farisai le siahdongpa i thungetna kimu thei. Farisai mipa in ah bangci thunget ei ta guai. Ama i nipi khat in ah nih vei an a tan zawhna, sawm ah khat a piak zawhna, sawm ah nih a piak zawhna, Pasian ading a hih zawhna teng kicuai ve. Kiphatsakna teng tawh thungen, Topa nipi khat in tua zah antang thungen ing ei. Sawm ah khat tua zah hong pia ing ei. Pasian mai-ah thungen ahi hang amah bang ei a, a kiphat ahi ve. Ahi hang hih siahdongpa in bangci thunget guai. Pasian mai-ah khukdin in tunglam zong en ngam lo in ah lukun in Topa aw kei mimawh hi ing, ka mawhna hong maisak in ci ahi ve. Tua leh Pasian kua thungetna dawngin i om guai. Pasian mai-ah lungsim niamkhiat a, i mawhnate pulak a Topa ci a, lungsim khempeuh tawh Pasian i zot leh Topa in i mawhna hong maisak ding a, halleluiah, hong lamto ding hi guai. Tua ahih manin ah Pasian zia i cih pen tua dan na hi mawk e. Ci le sa tawh Topa in hong lamto thei lo maw. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian mai-ah kiniamkhiatna a nei dingin ah Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah, bang kimu thei hiam cih leh David i mawhna a pulak prophet kamsang ahi Nathan mai-ah, Nathan in ah David kiangah nang tua dan tua dan hi ta ci, gamtatna a mawhna a pulak takteh David pen Pasian mai-ah khukdin Topa ka mawhna hong maisak in ci ahi ve. Thu ngen ahi ve. A mawhna kisik ahi ve. Pasian thupha pia e. Tua ciang ka lungsim hong tuak ci. Ahi hang Herod kumpipa ciangin ah a mawhna a pulak kua hi ta, Johan. Johan in a mawhna a pulak takteh heh in ah man in thong sungah khum in a ngawng tan lai ve. Ama i a tawpna le hih David i a tawpna mate a songtat pen kibang lo hi ve. Tuni in ah i mawhna mate guai, i khialhna i thanemna zong Topa in ah ama kammal tungtawnin ah hong pulak leh i kiphawk leh Pasian mai-ah i lungsim niamkhiat in khukdin in ah Topa kiangah ki-ap ding hi hang. Tuate Topa in ah ni khat ni takteh lamto in thupha pia hi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa hong piaksa thuphate hoihtak ngai le hang, lungngai le hang guai. Na suah pan kipan tuni ciang hih ciang na tunna lungngai kik lecin Pasian thupha nak tam lua hi. Ahi hang Topa hong piak lai ding thupha tamzaw lai hi. Halleluiah. Guai, tamzaw lai hi. Tua ahih manin Pasian mai-ah kiniamkhiat a Pasian laptohna a ngah nuntakna hi dingin Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Philippi a lian 2na a neu 8na panin ah i et takteh bang kimu thei hiam cih leh Lai Siangtho sungah amah hong kiniamkhiat tawm a singlamteh tung nangawn ah sih ding a ut hi. Hih thu hangin Pasian a lian penin amah koih a, min lian dang khempeuh sangin a min lianzaw in a koih hi ci ve. Jesu hi. Jesu zong vantungah vangliatna tawh a kidim ahi ve. Ahi hang mihing lim la in ah, vangliatna tawh kidim ahi hangin ah, leitung hong pai in ah, sila lim la in hong pai in ah, singlamteh tungah sih ding nangawn a ut hi ci ve Lai Siangtho in maw. Tua zah dong in ah kiniamkhiat hi ci, Jesu pen. Ahi hangin ah, Pasian in ah Jesu kiniamkhiat ahih manin, sila lim la in ah singlamteh tungah sih ding dong teel ahih manin ah, bang pia hiam cih leh min khempeuh lakah min lian pen Pasian in ah laptohna thupha pia hi ve. နာမတကာတို့ထက် သာ၍ ကြီးမြတ်သော နာမ ci Kawl lai in maw. Min khempeuh lakah a lian pen min Topa in ah pahtawina pia hi mawk ahi ve. Tua pen bang hang hiam cih leh, sila lim la in ah leitungah mihing bangin ah mete hong piang ahih manin ah Pasian in ah lamto in thupha pia hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian laptohna i ngah theih nadingin ah kiniamkhiat in nungta ding hi hang. Tua leh Pasian mai le mite mai-ah laptohna ngah ding hi hang ci tuni-in ah a thakin ah tha kipia nuam hang. A tawpna ah, a ngana maw, i vekin simkhawm ni ei. Thuneu ah a citakte Topa lamto hi guai. Halleluiah. Thuneu ah citak ding. Hih pen nakpi takin a thupi. Mate a lian 25, neu 23na ah bang ci, a Topa in hoih mahmah hi, a hoih a citak nasempa aw. A tawmno na zekna ah siam na hih man a tampi tak ka hong zeksak ding hi, ci. Hoih mahmah hi, a citak nasempa aw, ci. A tawmno na zekna ah, ci ve maw. Tampi tak a zeksak theih ni, a tawmno ah a citak ahih manin ah a Topa in ah tampi zeksak hi, ci. Tuni-in ah Pasian in laptohna i ngah theih nadingin ah thuneu e cihte hi lo-in ah, a neu pen dinmun i hi phial zongin, ahi na, citak takin ah Topa dingin ah i kalsuan nak leh Topa in ni khat ni takteh thu lianpi hong vaihawmsak ding. Thu lianpi ah Topa in hong lamto ding na hi mawk hi. David nuntakna i et takteh, Pasian in ah David nuntakna, a tute a cin lai-in ah, a pa tute a cin lai-in ah, mete, mite in phawk kei ta leh, citak takin a tuu na cing ahih man Israel minamte a makai in Topa in na teel ahi ve. Israel minam hizah a tam, mi teng tampi tak a makaih nadingin ah Pasian in ah bang en hiam cih leh, tuu a cin lai-in ah a cihtakna en ahi ve. Joseph zong a nuntakna i et takteh, Joseph Pharaoh kumpipa in, Pharaoh kumpipa tangin ah Egypt gam bup ah, a sep ma-in ah Potiphar in ah le-et kul lo-in ah citak ahi ve. Joseph maw. Tua manin ah Pasian in ah hih Pharaoh in ah, Pharaoh kumpipa khutnuai ah a lian pen hi Topa in ah na lamto ve. Tua ahih manin ah bangbang hi leh guai, Pasian laptohna i ngah theih nadingin a sang pen i tun ma-in ah a niam pen dinmun ah i om laitakin ah Topa hong koihna mun ah citak takin i sepna, i hihnate, i cihtakna le Topa ni khat ni takteh hong lamto in ah thupha hong pia hi cih pen tuni-in ah a thakin ah nakpi takin ah thupha tha kipia nuam hi hang. Paunak lian 3na sungah thumanna le cihtakna khahsuah ngei kei in. Tuate na ngawng ah uk inla na lungtang tungah gelh in, ci ve maw. Thumanna le cihtakna khahsuah lo ding. I ngawng ah uk ding, mite musak ding hi mawk ahi ve. Mite lakkhia ding, i thumanna lakkhia ding. Tua pen Pasian deihna hi ei. In ah David in ah i gensa mah bangin ah David nuntakna i et takteh, guai, amah pen gam sungah om ahi ve. A ute pen khuapi sungah om ahi ve. Amah pen tawta, a ute pen miuhta ahi ve maw. Ahi hang gam sungah om in ah mite in phawk kha het lo hi ta leh, David pen gam sungah a om laitakin, tuu a cin laitakin Pasian na it lua ahih manin ah, tuu cing ta leh citak takin om ahih manin ah Pasian mu ahih manin na lamto ahi ve. Pasian laptoh nadingin Pasian kua zang hiam cih leh, David a laptoh nadingin Pasian kua zang hiam cih leh, Goliath zang ahi ve. Maw, Goliath minthang mahmah, mite kihtak mahmah, kumpite nangawn i kihtak pen Topa in na zang mawk ahi ve. Hih mun santak thupi sa e guai. Ka thangah mahmah khat pen bang hiam cih leh, David in ah Goliath pen do dingin ah that ding cih pen galvan tawh sim kul ahi ve. Gal kido cih pen galvan tawh letnet pen miah kul ahi ve maw. Thau ahi leh thau tawh, tei ahi leh tei tawh ahi ve. Ahi hang Goliath pen amah lum le tei tawh hi in ah, David pen bang tawh kuan hiam cih leh sailing tawh kuan ahi ve. Pasian in ah David a piak siamna pen David in a zang siam ahi ve. Tuni-in ah Topa nang tungah bang siamna hong pia hiam? Bang talent hong pia hiam? Topa hong piak siamna tawh gualzawhna la ding Topa thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian in ah, guai, gal sim ding cih pen, den a i gen mah bang lum le tei tawh kuan ding, galvan teng tawh kuan ding, ahi zongin ah David pen, guai, tuate tawh na kuan lo-in ah Pasian laptohna a ngah theih nadingin Pasian piak siamna, mete, Ina ka lungsim sungah hih tawh kisai a bang pu hong suak lai hiam cih leh, ni khat ni takteh, vantung i tun takteh, guai, Pasian mai-ah i din takteh, Pasian in ah, ka tapa aw, ka tanu aw, leitung a na nuntak sungin ah mawtaw bangzah nei na hiam? Ta inn bangzah nei na hiam? Doctor thuap bangzah thuap na hiam? Topa'n hong dong lo ding hi. Bang dong ding hiam cih leh, kong piak siamna talent na met bawl hiam? Bangzah na metsak hiam? Tua tungtawnin a kham lukhu Topa'n hong pia ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian laptohna i ngah theih nadingin guai, bangbang hi leh thuneu ah citak ding hi hang. Mite i talent le mite siamna tawh Pasian na sep sawm lo. Ei hong piak, Topa'n bangah hong pia hiam? Tua hong piak siamna talent khat tek thei ding hi hang. Tua tawh citaktakin Topa na sem le Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua hi naknak le Topa'n ah ni khat ni takteh gualzawhna hong pia ding hi. A tawpna ka gen nop in ah, Pasian laptohna, ahih kei leh Pasian laptoh nuntakna i ngah theih nadingin ah, khatna ah, Pasian thu sungah nuam a sa nuntakna hi in. Nihna ah, Pasian a pahtawi nuntakna hi in. Thumna ah, Pasian a theitel nuntakna hi in. Lina ah, Pasian mai-ah kiniamkhiat in. Ngana ah, thuneu ah citak in. Tua hi leh Pasian mai le mite mai-ah Pasian hong lamto in thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian laptohna a ngah nuntakna i hih theih nadingin, tuni-in ah hih tak hong pai mimal kim khempeuh hih thu nga tawh a nuntakpih ding le a ciah ding le, nitak ciangin ah zong maw, inn ah, bang hiam ngaihsun kik a, hihte tawh a kalsuan dingin ah Topa kammal tawh a kalsuan tha la thak dingin ah Topa'n mimal kim a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. I vekin ah dingto ni-in ah Topa min phatna khat nei khawm ni aw. Worship te na nungte lo la sa in tua khit takteh i vekin ah ki-apin thu ngen in ah a tawpna ken hong khupin tua tawh hunte mansak ni ei. Hehpihna sim loh sa ni ei. Vanglianpa Pasian, ka lungsim sung khiatna mai nuai kong zuak. Kisaktheihna suakkhia, kiniamkhiatna tawh kong zuak. Phatna lukhute, ka ngah thuphate nang nong piaksa hi. Na khempeuh na kiang panin na hehpihna hang bek hi. Phatna pahtawina nang ahi, minthanna liatna nang ahi, hauna gualzawhna nang ahi, thuneihna khempeuh nang ahi, ka diktan theihna nang ciang Topa lamdona i ngah theih nadingin Topa kammal tawh i gente khatvei lungngai kawmin a Topa mai ki-apin thu ngen khawm ding hi hang. I vekin a gingkhia thungetna ki-apna nei. Halleluiah, halleluiah, Topa Pasian. Topa na min kong na lamdang. Oh, nangmah kikhel suak ka tate nangmah kikhel na ta sungah. Oh, Topa ci le sa tawh ka hih suak lo Topa nangmah hong zat Topa. Oh, hih ciang hih mun a Topa Pasian a kawm ding. Nangmah lamdona a thak a Topa Topa nangmah hang, nangmah nong lamdona ka lungkham hi. Nangmah nong ompihna ka lungkham hi. Pa Pasian ka innkuan sungah nangmah lamdona kisam. Ka mimal nuntakna nangmah lamdona kitangsam. Na pawlpi sungah nangmah lamdona kitangsam. Pa Pasian, oh Topa Pasian, ni khat khit ni khat Topa a sang zaw a, Pa Pasian, oh Topa a thupi zaw a, nangmah i sepnate sang a sang zaw, a thupi zaw ka sep theih nading uh tuni Topa nangmah kammal tungtawn in nong hopih manin zong Topa na tungah lungdam thu kong ko hi. Mihing ci le sa tawh hahcam tak zong Topa, Kha Siangtho Topa nangmah huhna kong sam. Halleluiah. Topa lungdam, tuni lungsim kha pumpi sung khia in ah Topa na khephung kong zuan uh hi. Ka van gik khempeuh tawh Topa nangmah khephung kong zuan uh hi. Ka singlamteh pua in Topa nangmah khephung kong zuan uh hi. Tuni ka kiang hong pai peuhmah Topa ka nial ngei kei hi na cih mah bangin nangmah khephung zuan na tate hong sang inla, ka haksatna uh Topa nangman hong tel inla, mite lakah ka gen ngam lo uh ka haksatna ka lungkhamna om leh zong Topa tuni in ah vanzangsan in lam hong ciahsak ta in. Dam lo ka om lo Topa damsa in ah Topa nangman hong ciahsak inla, nangma hopihna awnem a thakin Topa ka zakna nih hong hisak ta in. Topa lungdam ung, tuni biakpiakna nangma mai-ah a namtui meihal biakpiakna, biakpiakna hangin a kingah thei thuphate a ngah a sang na tate ka hih theih nadingun mimal kim a thakin thupha hong pia ta in. Lungdam thu ko in nangma khut sungah ki-ap khawmin Jesu min tawh thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen.